juga nggak pernah gaji. Tiba-tiba saya ngaji di mana-mana yang ngonten itu banyak. Tiba-tiba mungkin ini nanti loh. Naik di TikTok, naik di YouTube. Bahkan sekarang sudah banyak saya yakin di TikTok. Ini semua anugerah dari Allah. Dan saya sangat siap-siap saja. Ketika Allah ngersak nih, Ikdam ini menjadi orang biasa lagi. Atau bahkan tidak menjadi siapa-siapa. Tidak masalah. Yang penting kita tidak pernah kehilangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wonosobo pokoknya top, Wonosobo top, masya Allah. Kalau terenyuh kali wong Wonosobo, ya Allah, keren Pak Bupati. Pun top, pokok enek wong ngaji, jenengan fasilitasi Pak Bupati. Saestu, kalau dongakne mugi-mugi umure panjenengan barokah. Penting banget, karena cah nom. Wis to, ya Allah, kalau kelingan, niki wis kepengen apa dereng? Titik, tak tambahi titik. Kalau langsung kemutan. Sampean pokoknya kudu demen Pak karo ngaji. Goblok pinter kuwi urusane panjenengan. Kleru-kleru kadang kalau ora masalah. Ramasalah. Loh, kebenaran yang benar-benar itu kan milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kesempurnaan yang benar-benar sempurna ya hanyalah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan manusia yang sempurna hanya satu. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mung kuwi tok, nek awake dhewe iki ya panggonane salah. Al insanu makhluk khata' wa nisyan. Kuwi awake dhewe, Pak, gak masalah. Dan perlu saya sampaikan, nek jenengan gelem ngaji ket saiki, gelem dadi wong sing apik saiki, insyaallah jenengan besok bakal selamat dunia akhirat. Keranten punapa? La tazulu qadamu ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'ala an khamsin. Itu dawuh. Beberapa tahun yang lalu saya membaca hadis ini. Ya belum begitu mantep lah. Ya biasa-biasa aja. Syukur ngaji ngoten lho. Iso maca, iso maknani, iso ngartekne ngoten tok. Ning urung bener-bener paham teko ati. Ngoten Pak Bupati. Tapi ketika beberapa kejadian-kejadian berada di depan mata saya itu tambah mantap Pak Bupati. Salah satunya ketika saya tanggal 1 Agustus diundang di Istana Merdeka. Acaranya tahlilan mungguran. Pengen cetuk Pak Presiden saja, itu kita melewati beberapa hisab. Ring, bener loh itu ternyata tenanan pun siapa mau Gus Ulil mau siapa. Mau cetuk Pak Presiden loh, Presiden Indonesia. Panjenenganipun Bapak Jokowi. Semoga Pak Jokowi sehat panjang umur. Luar biasa ini Pak Jokowi. Fisiknya seperti saya tapi terengginas ya. Gagah tenan aku, cocok loh. Ini kan bukan kampanye, wong beliau mau sudah selesai ya toh. Gak masalah. Ini bentuk cinta saya terhadap presiden saya. Seperti itu. Terus setelah tanggal 1 itu Pak Bupati, saya diundang. Waktu itu saya satu mobil dengan beliau Gus Muafik. Ya, Gus Muafik. Ngobrol sama Gus Muafik. Naik mobil, tek. Ini kita itu mau masuk, mobil pertama diperiksa. Nggo mercon apa ora, ya toh. Sanuk-sanuke nggo apa, ya toh. Wes keliling pas pampres dan banyak pas pampres itu ternyata ST-nyel juga. Gus kita mono. Periksa walaupun pas pampresnya ST-nyel tetap periksa. Itu prosedur. Ya toh. Akhirnya mobil lolos. Mobil lolos yang kedua kita dihisap barang bawaan kita. Tas saya inilah. Tas saya ini suruh meninggalkan, nggawa HP tinggal nih, nggawa korek tinggal nih, nggawa sembarang alir tinggal nih. Lato-lato lolos. Karena itu jimat ila yaumil qiyamah. Ya toh? Lah tekan swarga itu fungsinya besar sekali itu, melebihi ATM itu. Nah, wes. wes gen ra tegang ya lah. Gen ra tegang, sing tegang ben lato-latone. Akhirnya lolos. Hisab yang kedua tas tadi barang bawaan. Hisab nomor 3, saya dihisab tentang undangan bawa apa enggak. Kalau enggak bawa undangan, kita duduk manis sama jebor. Di luar. Ngerokok sambil kowah-kowah, lihat bangunan Istana Merdeka. Ya toh? Akhirnya saya lolos karena bawa undangan. Hisab yang keempat, kita dicek lagi. Muni. Iki ning jero ndelikne apa piye. Terus akhirnya dikei pin. Ijo atau abang, itu bisa sungkem bersama Pak Presiden, berita salaman sama Pak Presiden. Oke, hisapnya 4. Iki arep cetuk Presiden. Lah ternyata ketika besok di hari kiamat, sebelum kita itu mengalami di apa itu, yaumil mahsyar, di yaumil mizan dan sebagainya, sebelum kita bertemu dengan Allah, la tazulu qadamu ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'ala an khamsin. Siapapun kuwi, arep Ikdam, arep Pak Bupati, arep Pak Dandim, arep Pak Kapolres, siapapun itu, apalagi kalian semua, kamu akan ditanya 5 perkara pada hari kiamat. Tidak akan bisa lari dari itu semua. Yang pertama adalah an umrihi fima afnahu. Umurmu kok gunane nggih apa, Pak? Lah, sing jawab Bu Eka lho, ngeslot. Mosok aku apa ya tega to?
Aku karo Gus Ulil apa tega ningali sampean portal nomor 1 lho. Apa bahasamu Mang? Untuk portal ring 1 saja kamu sudah berhenti. Apa tega aku karo Gus Ulil, Gus Mauludin, aku apa tega kene lolos ning portal nomor 3. Nyapa we kena apa Gus mboten lolos niki. Hisab umur Gus. Lah nyapa umurmu? Alah gendaan teng Guci. Nggih, kalih lare SD niku ping 4. Niki ngeslot. Waduh niki masalah kathah Gus. Piye urusan? Nggih napa mboten? Mari kuwi, mulakno kuwi umurmu iki gunakno sing apik, Pak. Aja ora enek prinsipe cah enom, muda kaya raya. Apa jenenge? Muda apa biane? Muda fuya-fuya, tua kaya raya, mati masuk surga. Lah kowe melok kowe melok nglepo surga apa piye? Melok bangun apa piye awakmu kok karepmu dhewe? Duwe kenalan wong jero ta? Heeh. Dekengan musuk pusat. Lah kowe muni dekengan pusat ngibadah ra patek. Setor ra patek njaluke akeh. Hamba amatiran kamu itu. Hamba bodoh banyak bicara ya itu. Tenang. Lah, wis wi hisab nomor 1. Hisab nomor 2 wa ansababihi fima ablahu. Masa mudamu kamu gunakan untuk apa? Mulakno ya Allah, pemuda RW 11 Mulyosari, Jarak Sari. Masa muda saya untuk mengamankan generasi penerus bangsa lingkungan saya ya Allah. Kita adakan pengajian, kita adakan selawatan agar akhlak dan moralnya selamat semua. Saya sangat tidak ikhlas ketika tetangga saya itu ada yang terkontaminasi kemaksiatan. Tetangga saya itu tersiksa karena anaknya terkontaminasi kena maksiatan. Kita bikin semua lingkungan kita religius, aman dan sejahtera. Ngono kuwi, Pak. Jadi sok nom-nomanmu ya dihisab. Mulane sampean ya jek aman-aman ae. Nek awakmu ora iso ngenekne acara ngene iki, Gus, kula khidmah teng pundi untuk mengamankan masa muda saya? Di NO banyak tempat. IPNU, IPPNU. Gus, saged kula niku media, kula ngaji mboten saged. Bagus. Uploadlah pengajian-pengajian Gus Mauludin, Gus Ulil, uploadan. Sing apik-apik, gak apa-apa. Dakwah ning kono daripada kowe duwe kelebihan kok nggih hacker, kok nggih apa, kok nggih ngeslat. Wis ngono kuwi gak apa-apa khidmah. Man khodamah khudimah sapa wong ing ladeni bakal diladeni, tenang. Rasa khawatir. Saya bisa duduk di depan ribuan orang seperti ini. Dulu saya di pondok supir. Gus Ulil ini sekarang dekat dengan Mabes Polri semana-mana. Dekat dengan presiden di pondok supir. Ladenono saiki kiai-kiai NU. Lu tenanan le, ora usah khawatir. Sampean bakal dadi wong mulya dunya akhirat. Loh, salah satu organisasi yang sangat mengunggulkan yang namanya Barokah ini ya Nahdlatul Ulama. Gus Ikdam sekarang mengaji, dihadiri Hindu, Buddha, dihadiri Nasrani. Ini barokahnya siapa? Gus Dur, putune Mbah Hasim. Makanya bisa diterima seperti itu. Karena kita di setiap mau ngaji kita bertawasul. Kita mendoakan kiai-kiai. Sanad keilmuan kita nyambung sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Paham? Mulakno nom-noman kene kok kurang penggayan, bingung cari penggayanan. Kowe kok demen jotosan daripada yang ngantemi tanggamu, masuk di Klatsar Banser. Amankan kiai. Insya Allah kowe mlebu surga dhisik bagian cek lokasi panggonane kiai. Penak. Jadi mlebu surga mlunus dhisik we, takoni malaikat. Napa kok mlebu dhisik iki? Wong kowe rung dihisab. Nyiapne kasure Gus Ikdam niki. Bar kuwi ndepipil ndelios or kasur. Wis aman ra metu-metu, iya to, Pak? Heeh. Dan yang nomor 3, kamu akan ditanyakan, wa malihi min aina iktasabahu. Kamu itu dapat rezeki dari mana? Lah, mulakno pentingnya ngaji kok kono kuwi. Kamu akan tahu, kamu akan memiliki rem ketika kamu itu ya Allah arep entuk duit sing haram, sing ora halal. Kamu akan rentan untuk memasukkan harta haram ke tubuhmu. Kok pilah-pilah tenan. Lah ngoten niku. Ngoten niku. Dan yang nomor 4, wa fiha anfaqahu. Kamu itu ketika punya rezeki, kamu gunakan untuk apa? Lah nek sampean demen ngene iki, wah kula gunakne damel acara majelis taklim, kula gunakne damel jariah teng masjid mriku, pondok mriku, kula gunakne damel nyengkuyung nika, nyantuni anak yatim mriku, muharraman kula damel niki beres. Nek sampean ra duwe kanca sing saleh, ya wis duwe dhuwit bingung. Lho jenengan ora ngerti to? Wong duwe dhuwit bingung ngene ora ngerti to? Ora ngerti marane ra tau nyekel dhuwit jenengan.
Nek Gus Ikdam akeh jamaah ndek akeh bareng bingung akeh. Wong nyanyi jamaahku ngono sewengi 20 juta, 50 juta. Lho nggih mulakno tak umumne umroh bersama Gus Ikdam, pamplete rung nyebar. Hanya hitungan bulan langsung wong 150. November niki berangkat kula, padahal dereng kula upload. Karena ya ngono kuwi, biasane nyanyi sewengi 5 juta kan ya gampang to nek umroh 30 juta. Gek ditakoni, "Kowe nyapa ning Mekah, ngopi ning Madinah?" ngono ya. Iya biasa wong tolol kok. Bene tapi yo kuwi mang. Setidaknya kalau kita itu berkumpul dengan orang soleh, wa fiya anfaqahu nggih to Gus Ulil. Itu penting. Itu penting. Kowe ora usah minder beh, aku ira pondokan koyo Gus Ikdam. Aku ya anake wong abangan. Tidak mengenal itu. Keselamatan itu didapatkan bagi orang yang melakukan kebaikan. Jangan pernah berputus asa melakukan kebaikan dan jangan pernah menyesal pernah melakukan kebaikan. Kon baleni ora iso, tapi jelas metu ning TikTok kuwi engko. Heeh. Kon baleni ora iso kuwi. Lho aku iki ora tahu, Pak. Ngaji tak konsep ora iso. Ora iso. Ya iki baru kayak Kiai NU ya ngene iki. Mulakno ngene baru kayak Kiai NU ngene iki. Engko kok takoni ya mumet aku. Mumet aku. Terus sing terakhir wa mada alima fima alima. Sampean ki nek duwe ilmu kok gunane nggih apa? Kuwi bakal dihisab. Mulakno nek wis demen ngaji ngene iki titik-titik digunakan. Sangat cocok saya dengan Bu Eka. Beliau dianugerahi menjadi sarjana hukum. Kelebihannya digunakan untuk kebaikan. Jadi orang malah menghakimi orang lain. Padahal sarjana hukum. Nek corong menghakimi orang lain, akhirnya uripe kaya wasit. Mencari kesalahan orang lain. Kaya awakmu ngono kuwi. Tonggone ngedukne kulkas, mau umet kulkas lebokne sirah. Tonggone ngedukne Pajero dipuwikir sampai subuh. Padahal nyambut gawe ora lancar, sanuke ngutuyul Pajero lebokne sirah. Tonggone duwe anak elek. Dilalah mantune wayu, ya Allah ayu-ayu kok picek. Mantune tanggane lebokne sirah. Akhirnya sirahmu kebeken bandane tanggamu. Gampang stroke padahal dawuhe guru kula, Mbah Yai Munif Jazuli, gurune Gus Ulil barang niki, semua orang memiliki bagiannya masing-masing. Nikmati saja bagianmu masing-masing. Niki mawon Pak Bravo. Nek ning omah Pak Bravo. Weh malah melas aku. Tak tukokne mbuh lho engko. Maksudnya tukokne 75. Gen luwih ngoyon neh. Mila ya Allah luar biasa. Ayo cah, ojo sampai yo iki ngaji iki mek krana Gus Ikdam viral ora viral. Wis to, siapapun yang akan ngaji di sekitar Wonosobo ini derekkan. Penuhilah dengan majelis-majelis taklim. Sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha, akan tiba di mana zaman orang itu akan lari dari ulama, lari dari kiai. Bab talimullahu bisalah si baliat. Ulaha yurfa'ul barokah min kasbihim. Nek jenengan wis melayu kok ulama, melayu kok kiai, Allah akan mengangkat barokah dari usaha-usahamu. Dan sebaliknya ketika kamu mendekati ulama, mendekati kiai, nyambut gayemu sederhana tapi barokah. Nah ini ada teman saya, ketua PIB, Pajero Indonesia Bersatu, Om Jun ini. Ini ketua PIB, Pajero seluruh Indonesia. Ini kalau ngaji dengan saya, ngurusi sandal dan tas. Ikhlas lillahi ta'ala. Tapi uangnya nggak habis-habis. Uangnya nggak habis-habis. Bukan kok saya memuji Om Jun, tanya aja. Tanya aja Om Jun ini. Kintil terus. Bahkan urusannya kadang kalau saya di luar kota, nyiapkan hotel. Nggak minta panitia, dibayari Om Jun. Tapi ya itu, tiba-tiba katanya, Om Jun jenengan kok rene neh, pun kerja mawon. Mboten Gus. Malah kula arep ning di melok, kula arep ning Taiwan melok, bayar dhewe. Tapi nggak tahu yang dirasakan apa. Ya mungkin seperti daunnya Imam Ghazali, inna huda al-qalbi al-ilmu wal hikmah. Sesungguhnya makanannya hati itu adalah ilmu dan hikmah. Mungkin Om Jun seperti ini, hatinya nyaman, tentram dan seperti itu. Uang nek ninggalne ulama malih sing nomor loro napa? Fayab talimu bisri ya Allah ya Rabbi ya Karim. Napa? Yusalitullahu alaihim sultanan dolima. Yang nomor 2 iki arep pemilu toh. Kamu akan diberi pemimpin yang dolim, yang menindas rakyatnya. Mulakno iki arep pemilu iki nek pengen pemimpin sing apik nggih toh, pengen untuk presiden sing apik, dekati kiai-kiai. Lakukan amal soleh, pasti secara otomatis Allah menurunkan presiden terbaik untuk kita semua. Amin Allahumma. Amin. Aku ora kampanye sapa-sapa, netral aku. Ya ora? Wis netral, pokoke ide nyaman, ngaji aman, ngibadah aman, duit unlimited ya toh. Ae dhewe kok cita-citane pol ya toh, nyambut gawe ora patek, gendeng. Ya toh. Terus sing nomor 3 paling ngeri iki terakhir, Pak. Uang nek ninggalne kiai, ninggalne pengajian, yahrujuna minad dunya biwiri iman. Orang itu akan mati meninggalkan dunia ini su'ul khotimah. Artinya naudzubillah min dzalik. Artinya tidak membawa nikmat iman dan nikmat Islam. Naudzubillah min.
Wakila ada beberapa yang mengatakan orang yang meninggal su'ul khotimah selamanya di neraka. Na'udzubillah min dalik. Ya setidaknya kalau husnul khotimah, pomo kaya dhewe ini rodok di dosa, diponggang-panggang ning neraka ping pirang dina ngono, cek enek dintas ning Telaga Kausar didusi, cek slamet neh, aman kaya awakmu ngono kuwi. Ya toh? Wis muga-muga kabeh sok husnul khotimah. Ning ya aja kesusu mangkat saiki, ya ta. Pantese, ya ta. Pun ya Allah mugi-mugi sehat panjang umur. Pun ngoten mawon. Napa? Jenengan. Oke, siap. Napa niki? 21 September 2023, Kamis malam Jumat, Haul Kiai Munif Jazuli. Haul Kiai Munif Jazuli. Kiai Munif Jazuli itu adalah pendiri Queen Al-Falah, putranya Mbah Yai Jazuli Usman Ploso. Beliau ini adiknya Gusmi Ploso. Pernah mendengar? Nah, saya pertama kali mondok itu di pondoknya Yai Munif 3 tahun. Di Queen Al-Falah Ploso saya 3 tahun. Setelah itu saya mondok di Induk. Kamar saya Hasanuddin waktu di Induk. Ya itu. Alhamdulillah berkah beliau-beliau, kiai-kiai yang sanad keilmuannya jelas, bisa menjadi seperti ini. Sekelumit ilmu saya bisa bermanfaat bagi orang banyak. Alhamdulillah. Wes muga-muga niki bagi jenengan engko nek sing iso hormat tanggal 21 September ya hormat ning Ploso Kediri. Bagi yang tidak bisa silahkan tahlil atau Fatihah di rumah masing-masing. Pun ngoten mawon nggih. Ada pertanyaan wis ngono. Pertanyaan apa? Wis wengi ya. Pun malam. Sudah malam aku wis kademen, Pak. Sesuk kapan-kapan ya. Iki duwite nganu. Wis mesakni jenengan ngantuk, mesakni yang belakang sudah kocar-kacir nggih. Pokoknya jenengan sehat panjang umur. Didongani ketua PC aja. Nggih, Mbah Yai. Didongani Mbah Yai Abdurrahman Effendi nggih. Saking kula cekap semanten. Ngapun